Pam fod e'n wyn? Yn ôl Dafydd Iwan, dim ond ffwl bas yn gofyn y cwestiwn yma. Ond yn ôl safbwynt fi, mae Dafydd Iwan yn ffwl am ddim ofyn. Sori, Daf. Ala dillad ydw i. Ala dillad. Ala dillad ydw i, a dwi'n mynd i roi gwers fach i chi am eira. Nid y band y tywydd thing. I ddeall pan bod rhywbeth yn wyn, mae rhaid dod i ddeall y cysyniad o'r sbectrwm golau gweladwy. Mae bron popeth yn y byd yn ffito mewn i sbectrwm. Tymheredd, tonau sain, lliw croen, rhywioldeb, neu sut chi'n licio'ch te chi. Yn bersonol, fi jyst yn gadl y tŷ bag yn y cwpan anghofio amdano'r peth am hanner awr a wedyn cael super gulp o te oer wedyn. Mae'n llygad ni yn gallu gweld tonfeddi o fewn y sbectrwm golau gweladwy. So, ni methu gweld unrhyw beth cyn coch. Fi'n mynd i ddyfalu dyma lle dwi'n rhoi enfys ar y wal. A wedyn o dan y fan hyn, da ni methu gweld unrhyw beth ar ôl indigo. Rwla fyna. Ac mae pob un o lliwau yma ar draws y sbectrwm eang gyda thonfed ei hun. Laser pen coch, 635 nanometr. Awyr las, tua 475 nanometr. Donald Trump, 600 nanometr. Ac os ystyriwch chi sain ymweliad, a mae mwy neu un nodyn yn cael ei taro ar yr un pryd ar y piano, mae'n creu harmony. Yn yr un ffordd, pan mae pob un o'r tonfeddi yn y sbectrwm golau gweladwy yn ymyru, mae llyged yn gweld golau gwyn. Mae pob math o donfeddi yn dod mas o unrhyw ffynhonnell olau. Pan bydd haul yn y mynydd, mae'r golau yn cael ei amsugno gyda blodau sy'n apethu o'i gwmpas. A be bynnag sydd ar ôl sydd yn cael ei adlewyrchu yw'r lliw mae'n llygad ni yn gweld. Felly pam fod e'n wyn? Sy'n bron yn cwmpo fyna. Crisialau ia wedi bod yn delu gyda'i gilydd yw eira. Ac fel y crisialau chi'n prynu yn y shops posh, maen nhw'n dda iawn am adlewyrchu golau. Ac felly, pan mae'r crisialau ia yn adlewyrchu'r holl sbectrwm golau gweladwy, mae'n llygad ni yn gweld gwyn. Felly dyna pam bod eira'n wyn. Falle bod Dafydd Iwan yn iawn. Dim ond ffwl bas yn gofyn pan fod eira'n wyn. Falle bod Dafydd Iwan yn codi cwestiwn hynod o ddiddorol i'r cymuned wyddonol. Falle bod Dafydd Iwan yn codi cwestiwn hynod o berthnasol i ni am ein cysyniad cyffredinol ni o liwiau. Gan taw amrediad eang o liwiau'r enfys yw gwyn wedi'r cyfan. Mae popeth rydyn ni'n gweld yn rhan o'r un sbectrwm golau gweladwy. Neu, i fod yn fwy barddonol amdano'r peth, da ni gyd yn rhan o'r un enfys. Na ni, sy'n fe? Diolch Dafydd Iwan.